abo babevalelekile ukuba bangene kwicandelo lezophapho kunye nabasetyhini kungokunje bathabatha inkxaxheba ngobuninzi kwelicandelo. Umphathiswa wezothutho umnumzana Fikile Mbalula uthi oku kulikhubalo kwinqubo yenguqu kweli. Ukuthethe oku kwisikhululo seenqwelomoya iGateway Airport ePolokwane phambi kwamakhulu abantwana besikolo bebezimasa umsitho wokubhiyozela usuku lokundiza kwihlabathi jikelele. Ukungabikho kwenguqu kwicandelo lezophapho ngoyena mba utshisa ibunzi, kodwa isebe lezothutho lithi lukhona utshintsho lwenzekileyo kule minyaka imbalwa idlulileyo kwelicandelo. In relation to South Africa, there will be a great disparity in terms of transformation, and transformation does not relate to a replacing of a particular race with the other. It's a recognition that the majority have not been part of the space over a period of time, and we need to do everything in our power to ensure that they become part. It starts with women, and then it goes up with everybody else to ensure that they are there in terms of pilots, air traffic control engineers. That is an important space. Abafundi bebonakalisa umdla kumakhondo ohlukeneyo. I'm more interested in being a pilot now, and it was very fun. I didn't know a lot of careers in aviation. Now I know a lot of things. I've learned a lot today from about aviation schools and all those things about flights. Lo mboniso wenqwelomoya uye waphazanyiswa imozulu engekhontle kwaphela.